nanti darah itu mengalir, maka otomatis kita akan mati. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro Puang Allah Ta'ala nalorangi tuli difassadia aleta mate. Yaku eleki de seolah-olah de tarafiki tangasso. Ku tarafiki bale tangasso seolah-olah de tarafiki assara. Ku assara de tarafiki mangaribi, dan ketika magrib kita seolah-olah tidak dena dilettu isa, lettu subuh. Makanya di dalam Al-Quran, iyaro Puang Allah Ta'ala tuli naparingerangki, idi tommi tu kalau kita kalupa di wettu. Iya Puang Allah Ta'ala tuli naparingerangki. Nappai subuh denre, naparingerangki Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Wal fajr. Demi tadi waktu subuh atau demi waktu fajar. Naparingerangki. Pergunakan waktu subuh sebaik-baiknya. Iya. Bahkan saya kemarin pernah ceramah di Todra, ada di situ haji asal nissengngi ya macceramah pasti dia datang. Ya. Jadi suatu ketika saya dipanggil ceramah kemarin, dia tidak ada. Tana kak tengah hari lalu tak ada, mana-mana di dalam dia berceramah. Makin dia di sebuah masengan. Boleh masuk pada subuh, mati betul. Tapi natappa ni matassa, makkeda pura magi ro aji punya lima oto biasa, boleh mati mati mati, oto ni bobi banyak. Ternyata kok mati. Kasilalona tu boleh mati, makanya Allah selalu ingatkan, wal fajar, demi waktu fajar, demi waktu subuh. Pergunakan subuh itu sebaik-baiknya. Karena dia kamu jamin alena Puang, lettu denre. Denre matassa. Alhamdulillah, tarapi mui denre menre matasso, naparingerangsi Puang Allah Ta'ala. Wadduha wal laili idza saja. Wadduha, demi waktu duha, wal laili idza saja, demi waktu matahari naik sepenggalan. Naseng bahasa Ugina, wettunna matassoe menre sitettona peri. Maka iyatu sumpajang duha e, ku de'na sempa dijama tette 8, tette 9. De'na disempa jami tette 9, tette 10. De'na disempa jami tette 10, tette 10 senti. Karena iyaro dimaksud tadi sitettona peri. Ya, karena itu sumpajang duha itu pembuka dalle itu. Iga-iga elo malompo dalleng rakkainna, maka assumpajang duha. Nah, cuma kan biasa bahasa masyarakat. Namun kalau assumpajang duha, narekko sisippa galunna seddi-seddi sabbinna, rekko syarana. Karena iyaro idi pada sini dalle, iyami biasa dalle ku berupa uang. Ya, iyami biasa dalle ku doi mano. Padahal rezeki yang sangat kita harus syukuri itu adalah kehidupan. Jadi gaga na Puang kehidupan. Cuma kita kesehatan, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naparingerangsi Puang Allah Ta'ala, Bu. Wadduha, demi waktu matahari naik sepenggalan. Wal laili idza saja, wadduha, demi waktu duha, wal laili idza saja, demi waktu matahari naik sepenggalan. Apa ya duha. Alhamdulillah, de'ta mate lettu tette 11. Narapi mui denre tette 12. Naparingerangsi Puang Allah Ta'ala supaya kapasiasi tangassota. Makkeda Puang Allah Ta'ala, wan nahari idza tajalla. Demi waktu siang yang terang benderang. Jadi sitinajana tu tangasso e namapella essoe. Karena memang Allah katakan demi waktu siang yang terang benderang. Alhamdulillah, de'ta mate di tangassoe. Narapi mui assara. Makkeda Puang Allah Ta'ala, wal asri innal insana lafi khusr. Wal asri, demi masa, demi waktu. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia dalam kerugian. Magi Puang Allah Ta'ala ko nakkeda sesungguhnya manusia dalam kerugian? Karena di waktu yang asar ini banyak orang lalai. Ya tu puasa lagi. Maperri dipegau sumpajang itu. Sumpajang paling maperri dipegau itu subuh na assara. Ita si ku subuh, Puang. Tette 1, tette 2, de' nangngale-ale tauwe maddomi. Namagai ha, nangngaji masiji e mangngale-ale, bahkan biasa labo. Itu susah. Kemudian yang kedua, wettu assara. Assara e kuto perri dipegang. Magi na maperri dipegang assara e? Iya, idi paddare e, pabbingkung e, ku assara i, biasa bingkung puppu mancaji matareng. Makecce-kecce essoe. Magello kale seni mabbingkung bela sinampe di. Iya tu kuring kupu-kupu mana kecce-kecce semacam di matara pa magello apa neddingnge. Mega ni tau de nasempajang assala. Pa makkeda Cina, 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 ayo mana rapi manggaring. Iya tosi biasa ni makkunraie, cemme-cemme ni. Nappa tudang-tudang manontong, iyarega tudang-tudang magosip-gosip, laba assarai. Biasa narenreng anak-anak, engka anak-anak, wallau, kalau sitampe bolana, he. Moto cinampe, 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 lese ceritanya. Pasal maccarita mui ate cinampe, tunggu campa-campana matu lese cerita itu. Jadi aro massumpajang ko pese koi magosip na mate magani. Iya baik tu boleh magosip tala massempajang kan, kamu imbangi kilo. Iya tu biasa ko makkadaka, dena tingka bahasa. Iya pa ko massempajang ko magello yang pio. Engka tu bahasa ke. Jadi tu kalau sempajang bela pa, kalau mupa minang-minang. Engka tu sahabat pakuru makkeda Nabitta, sempajang matoppo ha. Kupura massempajang naelo si minna-minna siko. Tapi lama-lama lama nanti pasti muangeddaiki. Pamakkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya iyatu sumpajangnge nalawa-lawai ko denre pegawe anu majae. Bayatu engka tau Puang 40 ni taung massumpajang, na de metto nengka na berubah sede ampe-ampena. Memang dia perlu bertanya, apakah salah saya ini diterima? Nah, karena otomatis ciri-ciri salah yang diterima itu merubah tingkah laku kita. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah katakan, "Wal asri," demi masa. Kemudian, alhamdulillah, de'ta mate ri assarae, narapi wenni. Naparingerang si Puang Allah Ta'ala, "Wal laili idza yaghsya." Demi waktu malam menutupi siang. Naparingerang. Jadi, de' mettona engka Puang Allah Ta'ala na naparingerang. Nah, ini mettona di watakkalipang. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sininna wettu denre pura narampe Puang Allah Ta'ala, wedding maneng diamateang. Iya, wedding maneng diamateang. Wenni, ele, tangasso, assara, itu semua bisa kita makan. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian, ya, kata kunci Puang hadere, ada beberapa tujuan. Tujuannya yang pertama adalah untuk menghibur keluarga yang ditinggalkan. Yang kedua, tujuatta lao melaksanakan fardu kifayah. Melaksanakan fardu kifayah. Nah, yang biasanya fardu kifayah ada empat. Yang pertama, memandikan. Yang kedua, mensolatkan. Toh? Kemudian, yang ketiga, mohon maaf, yang pertama adalah memandikan. Kemudian kedua mensolatkan, kemudian yang ketiga adalah menguburkan. Iya. Engka dua di jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka si fardu kifayahnya itu afdalnya keluarganya. Yang mana itu adalah memandi, ya, memandikan. Nah, itu salah satu buktina engka denre tauwe mappuji lagi tomatoatta. Selama ini, biasa itu ki, biasa kata tahu kan, cemme makan tuh. Na cemme di bapakta, na karonyo. Ini tau malasana, masiri-siri di karonyo tomatoanna. Mate si tanya, cari na karonyo dari kapan lagi? Kapan lagi, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Di situlah tadi bentuk pengabdiannya seorang anak kepada orang tuanya. Alangkah baiknya pun yang cemme sinampe. Kedua-dua anakna, eppona. Cedde bawang eppona, ro, anaurena. Itu pokoknya keluarga. Kecuali kalau memang tidak ada keluarganya, baru orang-orang. Magi ko nasaba iya menre to mate engka ri hatinna engka ya orang ini auratnya. Iya. Auratnya. Iya. Yang kedua, jangan sampai engka caca-cacana ro to mate ku mate. Atau kabokka-bokkana ro aga. Jadi masuk di sana, Pak, sedangkan to na keluargana biasa masuk ke sana. Nah, iya. Jadi fardu kifayahnya itu masalah memandikan itu alangkah baiknya keluarga, mahramnya. Mahramnya jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali ko engka tau mate, misalnya na makurang keluargana, siaduane, na makurang makkeduane, boleh perempuan. Tapi apa sih mahramnya? Anakna, silessurengna, bainena, anakna, ya. Kalau yang lain-lain bukan mahramnya, jangan. Begitu juga sebaliknya perempuan yang mati, makurang makkunrai, makurang anakna makkunrai, boleh saja laki-laki, tapi mahram. Iyanaro nabiasa pada tubai makkadaka, "Agguru manenni cerita mate." Tapi kalau tak tahu pammula diadana, tu dia jadi lemah. Tahu memang mana hati. Nappa diadana, mau di manusia, tahu kami itu semua tanah. Idi nabuat denre loro, basyani talekki tomatoa. Supaya tidak sini talekki, yang saya pahami, nasaba mega ko tomatoa lebih macam ya, yang saya pahami. Tania tu biasanya kubur e, dia lona mate. Pama pakiro hadis e, laqqinu mautakum la ilaha illallah. Talkinkan orang yang mau mati itu kalimat la ilaha illallah. Waya puna baca ya la ilaha illallah na mate, manessani ko makkeda lise suruga. Ania makkeda hadis e, makkeda hadis e kuro, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." De nakkeda hadis e kuro, "Yadkhulunal jannah." Baca makkeda yadkhulul jannah, bata-bata buku tau ya, ya tu nattama, ya tu nadek, tapi dakhala dalam bahasa Arab dakhala itu artinya masuk dan itu kalimat lengkap, mattama ko. Dan ini pernah disampaikan oleh Anre Gurutta Profesor Doktor Paliwadi bahwa insya Allah engka tau baca la ilaha illallah na mate, maka dia akan masuk surga. Biasa makkeda tene tau jadi kampung ku engka tu decenna de taisseng. Pak, iyaro idi menilai seseorang berdasarkan apa yang kita dengar, apa yang kita lihat. Yaitu pakro idi menilai tau karena makkeda, bangga banyak itu ya anu. Jadi pertama apa itu terjadi kan? Iya, ku gennani dua taung makkeda, bangga-bangga ni anu, mammula ni bata-bata, tapi katoha taita makkeda. Nah, itulah manusia. Itu pada harus kita dong di tengah lalu, tadi kan nama siapa-siapa, oke, bangga-bangga. Kebetulan dia kita, ya, setelah kita, weh. Oke. Itu begitu kita menilai. Aku nggak tahu. Engkana dua tellu tercaritai, makkomero pa yanu kena tu, yanu kena tu, katona na ita, pada belum tentu. Pak, sebelumnya, saya lanjut, sebelum Pak cerita sedikit kisah, tapi engka jame ruang, dia tetap sibuk, jadi itu bukan cerita apa yang masuk nanti pusing, apa ceramah itu. Biasa kan puasa, jama-jamana na kena, si upang, gelo, dia nama cindona. Biasa begitu. Pada tu kau di kau ceramah dari seteru ini kulawa bene si mampu matojo lo. Nah, iya tau mati, wah, dia nulle makkeda kede. Pasti karena dia pada kuat dia kuat itu berat baik di si kuat lo. Mapa boti de kulawa aja ki manu-manu. Kalau mana jagoan ayo kalau apa boti boleh lupa sih masuk. Ya kita mati lah, kenapa mati ada di tengah. Jadi mau tahu? Dia tadi sesuatu. Dan alhamdulillah kalau di keluarga di Pangamuk kok bisa memaklumi kita di mana. Ya. Ayo. Jadi jamaah rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka seddi kisah ye tau, ye menurut tau kampung, ye tau ja. Ya, tau ja. Jadi, ye di pasar, ye carikan, makkeda baja di bajai, na mate ye, aja na sumpajang. Tadi nakkana, nasenna, na magello kampung. Apa pekerjaannya orang itu? Menurut yang tau kampung itu, mohon maaf sebelumnya, iyaro tauwe paling matua. Yang kedua, paccule makkunrai. De nengka nadita minung tua, de to nengka nadita paccule makkunrai, tapi wenni-wenni lao maneng narenni tuana passadia. Wenni-wenni mattama di onrong makkunrai bettai. De to nengka nadita paccule makkunrai, tapi wenni-wenni aga pale naseng. Jadi pada saat parollisui, nangkalinga binena ro lagu. Jadi ero bisuna laki-laki anak bapakna. Tona ri sesena Puang Allah Ta'ala, magello iya tu jama-jamamu tau. Di padang dua tau majaina. Elo nak magi kesempatan ada yang macam mana sedale lemah ko magani. Aga napau ya Allah taala, aja mata. Iye Puang Allah Taala, gara-gara elona Puang Allah Taala nakujama, bettuanna anu makessing. Jadi iya tu matu ku mate, insya Allah engka napakedo atinna Puang Allah Taala arung, lao mitte kasala. Aro kalau sekarang kok kepala desa, alena makan. Tapi kayak begini nasaba. Iko male paham, Pak. Bisa kurang kali ini. Maka narapi aja dan dapat ternyata betul-betul betul di pasar. Jadi, oleh ami aja tuh, jangan ngurus gitu. Nah, ya, sampai aja. Tiba-tiba tergerak hatinya itu pemerintah lawan masa itu. Nah, dengan Puang Allah Taala pakai hati tuh. Nah, ini tingkat tahun tadi, ini dijampai. Oh, dalam sekarang, sekarang itu, sekarang itu. Nah, sore hari sini. Itu yang bola. Namun mana tuh yang di hati? Tahu. Tentu di bola itu di bini, mungkin di bini. Alhamdulillah. Tolong masih Bapak. Coba ditentu pemerintah itu masih tole-tole yang itu. Sehingga pemerintah ini menangis, kenapa dia tahu kuliwa di seksena di kampung ini kasih. Makkeda iye naseng lakkai menurut tauwe pemajak sama oleh-oleh itu tua, padahal dia itu tua parlai maneng nalele passadia nanti maneng tua anak panas supaya nalele supaya kada namanya sinampe tua dia. Yang kedua, nakkeda to maja wenni-wenni tama ri makkunrai, biasa ri makkunrai. Padahal ketika dia masuk ke tempat perempuan dia berdakwah, maka engka ri nambah ayu. Aja ibadah yang tadi, ale wenni male modal. 10.000 tapi bisa dapat barang. Ale modal. Banyak ibadah yang sadar-sadar, aku buka pada usaha. Pakai ya modal. Dia tu asselenu maega, tapi dia barakka karena sesuatu masih ada yang terjadi. Sehingga semua orang yang mengatakan tadi ini orang jadi menangis jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalai paimeng lo teppa semme, nadompo, nasumpajana pada lemme. Ini satu pelajaran untuk kita bahwa ayat kata syarita maja, atau kaita maja, na tanpa apa, jangan sampai ada kebaikan yang di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ada kebaikan. Jangan tuh diam dicerita, dicerita, apa ini kamu tuh tidak. Iya. Kadang-kadang berbeda saja kita melakukan dosa. Ya, melakukan dosa. Ya. Bahkan iya tu tau pura madosa, Puang, munaccueri dende dese, na istiqomah di sini apa mate, maka bisa terhapus dosa dosanya. Walangi contoh, Puang, iye kopi. Iye kopi e, wala maneng wae sinampe ku tabe wae pute, wae pute iye kopi otomatis ko macinno kain dia. Ini enggak kepuna. Begitulah satu kejahatan. Ketika kita sudah bertobat, kemudian kita iringi dengan perbuatan-perbuatan baik, maka insya Allah dosa kita ini akan terhapus. Pura katangkalinga, isana di lampu taturan nas, kapalampu aserani corona asera tau namu. Jadi, lai makkutana di ustaz e, makkeda, "Ustaz, kira-kira yang kamu pada pengen apa aserani corona asera tau uno?" Makkeda ustaz e, "Kalau kere-kere na dena kata pengen iko dena tasisa di ustaz e, pernah mati pakai pakai asera." Kalau syahidna naseng dia di makkeda naja na satu padena kata pengen jadi bertasisa ko sebagian sekalian ko asera. Lai manggolo ko di Nabitta. Makkeda Nabitta, "Ditarima ya sendiri." Ya, boleh, apa, selama kamu betul-betul karena Allah. Jadi, de gaga dosa pun, misalnya itu dosa mappakkua, dosa mate kafir, dosa murtad, de nadampe Puang Allah Ta'ala. Sedangkan mappakkua ki guna de to, itu tak berapa, tak mate, insya Allah nadampe Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoni yang cerita, ya, ku engka tau di kampung ini napuada la ilaha illallah, namate insya Allah kami Rasulullah. Jadi, paling lalu, ketika bahasa guru lagi tau mate namada, la ilaha illallah. Oke. Paling lagi ya, imam elo mate, ustaz elo mate. Pada saat itu imam elo mate, ustaz elo mate. Baca buku. Nah, imam, kenapa, bro? Siapa tahu beda dosanya. Apalagi imam sembarang, sembarang najama kan disuruh, najama mana-mana, Pak. Kata imam dia dari sekkel, udah bisa salah tuh, aku ngambak. Jangan kita kerjakan, Bu, kalau tidak ada dasarnya. Pas sedangkan tuh nama tuh di jalan, dasar saya, saya manggil umat, yang mana aku sembarang, aku disuruh dari awal, aku ngaji, mau baca nambah mana lah, yang penting ampun, nah. Baca amat. Pakai datang tahu, pokoknya sembarang nak baca. Yang penting nak baca, Bu. Dia nak, ya, dia nak kita mau tengok ni, kita bakal di sini, dia nak, biasa kita kalau orang itu tahu. Di luar, jangan sampai baca, baca biasa. Kita suruh dia. Ya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haji namu imam ko bacakan la ilaha. Karena ketika dia baca la ilaha illallah, insya Allah ta'ala masuk. Nah, itu. Yang kedua, ko purani baca denre la ilaha illallah, tea mupa mate, maka bisirangi ri sulinna, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah." Eh, nyawa-nyawa maradde, irji'i ila radiyatin mardiyah. Lisu no ri Puammu nasaba nyawa-nyawa maradde. Tapi jaga ko pura teke. La ilaha illallah. De mupa na matu, susah. Biasa elo matu, tempo. Tempo. Oh iya. Iya tu Puang, kalla ala aiki. Dan engka telo mate tu la ilaha illallah bacang nanti aku mate. Karena biasa baca-bacana, Pak, ya, ya, bacakan ya. Nah, malah mate. Oh iya tu kena kada emba-emba, itu Puang, ada apa lemba? Ijinna, Pak. Iya tu tau mancaji bangsana ro, Puang, ijinna parenta tu, tapi jin ifrit. Jin ifrit. Jin yang durhaka kepada Allah, itu udah balik. Itu nasional lagi, coba kedai, Pak, itu lecce. Banyak perempuan yang kena kaba keturunan dan celaka tu boleh tu dibacai. Bahkan senrarana, engka ni baca-baca kubenna. Gimana? Engka ni baca-baca kubenna. Engka ni baca-baca supaya dia laki campur nanti nanti lupa. Doa itu adalah baca-baca. Tapi baca-baca itu berbeda. Doa adalah baca-baca. Baca-baca itu berbeda. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila radiyatin mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nyawa maladde, tama ri ata-atakku ri Puang Allah Ta'ala. Tama ri laleng surga. Coba-coba lebih ini yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian poin yang kedua, yang sampai di mana teman-teman lebih hadir, baik laki-laki dan perempuan, yang mampu melipun tidak. Maka pada lalu sinampe sempajang, nasaba kuita dua ni kubuang kae, degaga dende, beda kena syarat sempajang. Yang lebih itu, maka alhamdulillah, ini lipat dari masalah kampung. Mabbaju muko. Ya. Kemudian, mulai makin, kemudian, sedang mana. Ya, pada tona ke iya mana sasempajang itu masuk. Biasa kau masyarakat bukan untuk kau waktu, maka dia mana sasempajang itu masuk, tahu yang mulai kebetulan kapan songkok, jadi mampu hadis. Maka dia mana sasempajang itu masuk. Deh, kalau pada sana, maka dia mana sasempajang itu masuk. Bayang itu bangsana iya cinampe, iya jala imang ipasongko. Mabbaju kos juga, nasaba makurang ala minta. Nah, tapi iya ini loke macet. Ini nama loke mabbaju kos, loke masalah aku tidak. Pak, iya ro, to mate. Budi itu boleh ini sumpajang makan. Jangan, kalau tadi sumpajang cinampe. Nangka kita sumpajang, maka insya Allah pahala. Ya, appalanna, pahala. Kita anu, kita nonton apa? Man syahidal janazata hatta kita lampu. Alaiha falahu qirat. Ayo, bro. Iya, kalau itu mate, na polei kita dari sumpajang, dan kita sumpajang, falahu qirat. Ya. Bukti sih, pahala, pahala sih. Kemudian, wa man syahida hatta tudfana kana lahu qiratan. Ya tosi dende kuna syoi illau di kubur e. Ya. Maka dia mendapat pahala dua kali. Pada dua bulan. Kalau dia tahu, nampak cuy tadi. Nah, iya, biasanya sumpajang tau mate, selamat takziah, tapi uang. Ayo, jadi, jadi. Ada kayak. Supaya tahu, supaya tahu. Sekarang biasa kan, iya, iya, iya. Nah, sekarang ini masalah yang sama ceramah masjid, di lalengan. Kalau kada ya bisa, bisa. Tapi kan berarti bahaya. Berarti yang pertama akan dibaca pada saat rakaat pertama, Al-Fatihah. Bayangnya, bayangnya, usalli ala hadzal mayyit arba'atan fardu kifayatin, makmuman lillahi ta'ala, kan yang itu dapat, yang itu. Ede ko jalan sama kalau mau kurang. Kalau kurang itu. Jadi ya, setelah kita. Tapi alangkah baiknya dilakukan lapal toi. Tapi kita kalau benar, apa betul supaya kembali. De' taisseng bahasa Indonesia, usalli ala hadzal mayyit, Asra. Bahkan itu. Pakkatabbere. Sebelum katabbere. Sekarang para puasa untuk terima lebih dia, no. Akhirnya, no. Cerita gitu. Untuk pasal bujang. Rakaat kedua, salawat. Allahumma salli ala Muhammad. Elo dibaca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata biasa ini kalau ini pasti kata dah. Ini antri mite. Baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau salah itu dapat. Ya, boleh, boleh. Ketiga, takbir ketiga. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa Labu dulu. Eh? Engka labu dulu boleh. Allahumma ighfir laha warhamha. Ah, anu, kalu-kalu sih. Walaupun juga ada ulama mengatakan, dua ini makkunrai, namun Allahumma ighfir lahu. Kita buka itu. Leppa-leppa kita buka kita. Laki-laki dia, kalau perempuan ini. Pada perempuan merasa, dua ini yang makan, Pak. Ketika perempuan yang makan, menunjukkan, oh, dia seorang perempuan yang sakit. Oh, dia seorang laki-laki yang sakit. Nah, jadi, tapi keempat, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. De' taisseng ro doa pujaga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nega satu tu kalimat bisa kita tabere. Allahu Akbar. Kita beda jadi nama bukan kita tabere, nama ini sih kita tabere, kita Allahu Akbar, kita tabere. Kita beda jadi nah. Allahu Akbar. Keduanya Allahu Akbar, ini beda jadi, tidak ada masalah. Tapi banyak. Biasa toh, ya nanti biar kayak cuma bahasanya buat ada yang Iya. Apa lagi lagu itu? Motor. 32 menit apa gitu? Alla suppi piki, kunci cinta. Ada lumayan full ya, jadi berapa? Yang istrinya baca imam ini, yang betul lawan cewek imam. Yang istrinya baca imam ini, baca imam. Ya, kalau istrinya lawan imam ini, tadi makin tahu ini kalau waktu. Contohnya imam-imam bersih. Kalau ini, kebetulan ini kok bapak SD, oh, nah, terus cocok tuh. Banyak kena ya, bersih mulai. Jadi begitu jangan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting intinya apa, lamana cina ko massempajang. Ya, walaupun raya, yang tertutup auratnya boleh juga ikut. Makanya Nabi kita, ya, kalau tau sempajang itu mati, nah, dia kan jadi syafaat, otomatis. Ya, walaupun kita pada sempajang itu mati. Ini gadis sih. Ya. Bongkar. Apa gitu diupload? Kamu secara langsung. Kamu secara langsung. Oh. Secara langsung. Itu satu hari. Iya, satu hari. Lima kali lah. Lima kali yang penting semuanya. Putih nih kasihnya. Wah, aku barakka. Waduh. Sekarang tanya sama pelancaran. Turun itu. Tiga tambah dua, pada. Ini kan juara, apa? Boleh dibuat kan, kalau boleh. Biasa bola jelas tidak, sana bola. Berapa tuh, Mas? Saja, nasaba kakak jolota, Ya, gitu, Mas. Boleh, Pak. Isinya itu mirip sama satu narasumber Raja Buah. Boleh malah. Sampai ini, kayak gimana kira-kira? Pada kena tes kali. Ya. Ini nama karena yang di aku hanya manusia biasa. Siapa tahu engka tasalah yang lao mana. Oke, bahasa Mekah itu bahasa itu, no, kemudian saya tidak mengatakan ada Bahasa Indonesia. Dan terakhir, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kalian kembali kita, insya Allah, di sana. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، شوي لك الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وخصوصا إلى روح Patambo وإلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، سلامة في الدنيا، سلامة في القبور، سلامة في الآخرة، وتوبة قبل الموت.